Marhaban ya, ya marhaban, marhaban ya, ya marhaban, marhaban ya, ya marhaban, ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 43. As-su'alur rabi'u wal isyruna. Soalan ke-24. Soal, adakah ilmu atau pengetahuan tentang sisa umur dunia? Nyan, nyan. Karena ada sebahagian yang mengaku dirinya mengetahui sisa umur dunia, mengetahui sisa umur dunia, menyatakan pada tahun 835 Hijriah bahwa umur dunia tersisa 175 tahun lagi, dengan berdalil bahwa Rasulullah bersabda, "Bu'istu 'ala ra'sis sadisah," artinya, "Aku dibangkitkan pada permulaan 6000 tahun." Nyan saboh peurtanyaan. Na ureuëng nyang tanyong, watée nyan na ureuëng nyang berpendapat pada thon 835 Hijriah. Nyoe padub ka? 1408 Hijriah nyoe. Jadi, pada thon 835 Hijriah, ureuëng nyan berpendapat bahwa umur dunia tersisa 175 thon teuk. Nyoe berarti pendapat geuh nyan nyoe salah. Artinya, uroe nyoe nyang ka 1000 sekian, geutanyoe mantong udeb, kan? Geuh nyan na dalil. Dalil jih hadis Nabi nyang bahwa, "Bu'istu," aku dibangkit dari kubur, makna bu'istu, "'ala ra'sis sadisah," di ateueh permulaan thon 6000. Ha, jadi, geuh nyan geunak peugah, umu donya nyoe 6000 thon mandum. Mulai phon geupeugét donya, umu jih 6000 meunurot geuh nyan. Jadi, meunyoe 835 tatambah 175, geunaplah 6000 umu donya. Ha, ka. Jawab, hadis yang dijadikan hujjah itu dhaif. Yakni, hadis la yu'allifu tahtal ardi. Seubeuna jih hadis jih kon bu'istu, tapi la yu'allifu. Arti la yu'allifu tahtal ardi adalah bu'istu. Artinya meriwayatkan hadis dengan makna hadis. Artinya Rasul tidak betah di bawah bumi. Nyan arti la yu'allifu. Sepertinya si nakil, arti si nakil nyoe orang yang membacakan hadis. Ha. Meriwayatkan makna hadis ini dalam soalannya, bukan riwayat lafaznya. Jadi, jih ipeugah hadis Nabi bu'istu di ateueh bunoe. Padahai hana hadis Nabi nyang bu'istu, nyang na la yu'allifu. Artinya, gobnyan geuriwayat hadis deungon makna, kon deungon lafaz. Teucontoh nyang geuriwayat hadis deungon makna, kon deungon lafaz. Kon biasa ureuëng ceuramah atawa biasa ureuëng seumeubeuet, geukheun lé gobnyan ngon bahasa droe, Nabi bersabda bahwa akan datang nyang lé-lé nyan. Padahai Nabi pernah na tom neupeugah akan datang, nyan kon bahasa geutanyoe. Nabi ureuëng Arab. Jadi, berarti geutanyoe ka tariwayat hadis deungon makna. Apakah dibolehkan? Dibolehkan. Asal tidak mengurangi kandungan asli atau intisari daripada hadis. Jeuet ngon makna hana muphom. Muphom kan? Ha. Yang bersumber dari riwayat Ibnu Mandah dalam kitab Ma'rifatus Sahabat dan riwayat dan hadis riwayat Ibnu Abdul Barri melalui jalur Zumal. Arti jalur hadis nyoe geucok daripada Zumal. Kemudian baru Zumal nyoe geucok bak ureuëng watée sampai troh keudeh bak Rasul. Peue hadis jih, "Ad-dunya sab'atu alafin, bu'istu fi akhiriha." Nyan hadis. Hadis nyang riwayat lé Ibnu Abdul Barri, nyang geucok daripada Zumal. Peue arti jih? Dunia itu 7.000 tahun. Nya, ka laén hadis nyang ateueh bunoe 6.000. Nya, hadis keunoe 7.000 tahun. Aku dibangkitkan pada akhirnya. Gobnyan geubangkit, Nabi geubangkit dari kubu bak akhé 7.000. Jadi, na dua boh hadis nyang ka beurlainan. Nyan kheueh jeuet keu salah saboh tanda dhaif, tanda hadis nyan hana kuat. Ha. Tersebut dalam kitab Ar-Radd yang dikarang oleh As-Sahili, Ibnu Zumal ada beberapa pendapat. Ibnu Zumal nyoe soe seubeuna jih? Ibnu Zumal, arti Ibnu aneuk agam, arti Zumal Zumal. Ibnu Zumal berarti anak laki-laki daripada Zumal. Asli gobnyan soe? Sebahagian berpendapat Abdullah bin Zumal. Ada juga pendapat Ad-Dhahhak bin Zumal. Ha. Inoe mantong menandakan laéh hadis. Pakon? Karena perawi jih hana jeulaih soe seubeuna jih. Peue Abdullah bin Zumal, peue Ad-Dhahhak bin Zumal. Bandua droe nyan geukheun Ibnu Zumal. Muphom kan? Beutôi droeneuh meunoe. Lôn beuet teuk neupeugah droeneuh, neupeugah nan lôn. Neupeugah bak ngon droeneuh, keu poh 2 beuet, poh barakajan. Teungku Mur geupeugah nyang bahwa pulan, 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 pulan. Ka. Kemudian lôn tanyong bak droeneuh, nyan Teungku Mur nyang teuk. Hana teupeue peugah droeneuh. Ragu na. Mungkin saja Teungku Mur bin Pulen, mungkin saja Teungku Mur bin Pulan. Nyang menandakan haba droeneuh peugah nyan leumah. Karena hana meuri teuh seubeuna jih ureuëng peugah. Watée hana meuri ureuëng peugah, han tateu'oh sifeuet ureuëng peugah nyan kiban, peue jeuet tapeucaya haba jih, atawa han jeuet tapeucaya. Peue ureuëng jih model peundusta atawa kon? Meunyoe peundusta, sikrek geutanyoe peugah, 10 krek tamah jih. Ha, moho kan? Ya, ya, ka. Dan dari jalur Wahab bin Munabbah, "Walladzi madha minha khamsatu alafin wa sittu mi'ati sanatin." Artinya telah berlalu 5.000 tahun dari umur dunia dan 6.000 tahun. Na dua boh riwayat cit. Na hadis Nabi yang menyatakan umur dunia ka berlalu 5.000 thon. Nyang meunyoe tateueng hadis cit nyang peugah umur dunia 6.000. Nyang ka lalu 5.000, tinggai 1.000 teuh. Na nyang peugah nyang ka lalu 6.000. Nyang meunyoe tateueng umur dunia 7.000, nyang tinggai berapa teuh? Tetap 1.000. Muphom kan? Dari Nabi wafeuet sampai geutanyoe uroe nyoe padum ribèe thon kah? Na 1.000 kah? Hah? 1.000 padum nyoe? 1.438. Berarti ka na 1.000. Nyo kan? Ha, ka na 1.000. Takheun sabab hitungan Hijriah mulai Nabi bergerak dari Mekah ke Madinah. Nyan penetapan tahun pertama Hijriah. Tah? Kemudian Nabi wafeuet bak padum Hijriah lah lakoe. Nyang sisa jih ka mantong tinggai 1.000. Nak nampung lé? Ha, berarti ka kiamat di donya uroe nyoe. Nyoe teungoh tabeuet lam kiamat nyoe. Ha, meunan. Kemudian, Ibnu Munabbah menguatkan riwayat Ibnu Abbas 6.000 tahun. Ha. Jadi nyoe hadis jih ka saling berlawanan. Sebahagian hadis geupeugah 6.000, sebahagian 7.000 umu donya. Ha, ka. Oleh nyan peurawi jih na nyang hana jelas, bunoe Ibnu Zuma. Ha. Aku berkata, soe aku nyan? Al-Hafidz Ibnu Hajar. Dalam sanad peurawi Ibnu Abbas, arti sanad nyoe peurawi. Telah berkata Imam Al-Bukhari, hadis ini mungkar, yakni tidak boleh berhujjah dengannya. Tidak boleh dijadikan sebagai dalil. Dan mauquf, arti mauquf, hadis nyoe han troh kepada Nabi. Artinya, mungkin saja perkataan sahabat, mungkin saja perkataan tabi'in. Nah, jadi kheun marfu. Jadi hadis, ada hadis marfu. Pengertian hadis marfu, perkataan itu memang diucapkan oleh Nabi dan kita dapatkan melalui jalur perawi, perawi itu marfu. Kemudian ada mauquf. Mauquf, perkataan sahabat yang kita dapatkan melalui perawi-perawi cit. Tapi perkataan sahabat, bukan perkataan Nabi. Ada satu lagi maqtu'. Itu perkataan tabi'in, orang di bawah Nabi. Ha, muphom? Perbuatan Saidina Umar yang mengumpulkan jamaah untuk salat tarawih, yang mengumpulkan sahabat atau rakyat untuk salat tarawih secara berjamaah, perbuatan Ibnu Umar ini diistilahkan dengan hadis mauquf. Mauquf. Nampak? Ureuëng nyang di bawah Saidina Umar, perbuatan ureuëng di bawah Saidina Umar, perkataan, nyan diistilahkan dengan maqtu'. Muphom kan? Nyoe mauquf. Nyan, dan mauquf kepada Yahya bin Ya'qub Abu Thalib Al-Amiri. Artinya, mauquf kepada Yahya. Yahyalah yang berpendapat bahwa itu adalah hadis. Arti geupeurintah lé ulama hadis hana geuteumeung nyan hadis. Ha. Adapun segala hadis-hadis yang terdapat dalam kitab Sahihaini, artinya kitab Imam Bukhari dan Imam Muslim, menghendaki bahwa masa kehidupan umat ini hanya 411 hari atau 511 uroe masa kehidupan. Menghendaki bahwa masa kehidupan umat ini hanya 411 uroe atau 511. Nyan nyang na lam hadis sahih. Pakriban makna jih, kita kalau ke. Sebagaimana tersebut dalam hadis riwayat Ibnu Umar, "Innama ajalukum fima madha qablakum kama baina salatil asri wa ghurubi syamsi." Kheun nyan, nyan kheun 114, 1 sampai dengan 4, atau 1 sampai dengan 5. Nyan peureukeun kinaya. Ha, lagèe tanyoe takheun meunoe. Na deuk neuka? Peue hana deuk, ka bunoe ka itulak trek lam pruet lôn. Nyan kinaya. Kheun grek biet-biet. Ha, nyoe grek biet-biet, singoh beungoh cit sapat teumé. Tapi nyan kinaya, arti jih kiasan. Meunan cit 1 sampai 4 hari, berarti kan hana trép masa geutanyoe lam dunia, kiasan jih. Atau 1 sampai 5 hari. Riwayat artinya, hadis ujub, masa kamu melihat kepada yang telah lalu, seperti masa yang terdapat antara salat asar dan seperti masa terbenam matahari. Antara kejadian masa yang ka berlalu dan masa yang akan datang, umu donya, lagée ibarat watée asa ngon watée meugreb. Na trép watée asa ngon watée meugreb? Hana trép siat lagée. Muphom kan? Ha. Artinya watée tatamong, watée lahé geutanyoe sunat azan. Nya. Watée lahé sunat azan. Watée meuninggai azan cit. Seubeuna jih, meunyoe watée lahé geuazan, watée meuninggai geukamat. Watée lahé geuazan. Azan, nyan hikmah jih peue nyang peureulée na peugah lé syarak bak geutanyoe. Hana trép geutanyoe untuk meuninggai, karena meunyoe ka lheueh azan, preh-preh kamat untuk seumayang. Nya. Oleh nyan watée tamong lam kubu geuazan lom. Nyan hana trép lé untuk geubangkét lom, karena meunyoe lheueh azan, hana lé laén selain daripada kamat. Hitungan menit. Kon lé hitungan jam antara azan dengan kamat. Nyan hikmah jih. Nyan nyang peureulée sadar geutanyoe. Deungoe azan aneuk miet barô lahé, nyan jih aneuk miet nyang barô lahé nyan hana trép untuk udeb. Preh kamat sagai. Meunyoe geutanyoe ka tuha, kan cit leubeh lom. Ha, meunan. Ka kan? Jadi nyan ban antara salat asar dan seperti masa terbenam matahari, nyan kiamat dunia hana trép. Riwayat hadis dengan makna, nyoe riwayat hadis dengan makna tanyoe, kon lafaz. Bila digabung riwayat lain ini dan riwayat Ibnu Abbas, maka waktu yang tersisa di atas 1000 tahun. Kon 1000 thon. Watée nyang tersisa semenjak Nabi wafeuet sampai ét geukarang kitab nyoe, nyan na sisa watée 1000 thon. Tapi nyan hadis laén bunoe. Ka. Telah menulis dan berpendapat Ahmad bin Ali bin Syafi'i, afallahu ta'ala anhu, hamidan musallian musalliman. Oleh karena demikian, jawaban yang benar adalah hanya Allah yang mengetahui kapan persisnya berakhir umur dunia. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab. Bék taramal-ramal. Cuman Allah neubri sagai bak geutanyoe tanda-tanda. Tanda sagai, watée ka tateumeung tanda nyan, nyan tanda jih ka toe kiamat nyan sagai. Laén hana teuoh tanyoe. Le tanda. Tanda di antara tanda-tanda nyan, tanda nyang rayeuk, ureuëng bangai ka carông. Ureuëng bangai carông, kon carông. Ureuëng bangai, ék ipeubangai ureuëng carông. Ureuëng bangai, ék ipeubangai ureuëng carông. Nyan tanda ka kiamat. Keuturonan lamiet bisa menguasai ureuëng merdeka, ureuëng nyang kon lamiet, dipimpin ureuëng nyang mulia. Artinya, inan arti jih ureuëng hina bisa menjadi pemimpin bagi orang mulia. Oleh nyan, na saboh teuk. Nah, kehidupan akhé-akhé jameun singoh le ngon tutup lubang, gali lubang, tutup lubang. Péng le, tapi han jeuet tapaké, hana, han sép, kon mutang, han sép. Man teuh han sép kon mutang cit ujong. Péng le hana yum. Nyan tanda ka toe kiamat. Kon Indonesia mantong kasus nyoe jih. Bèk teuh pike droe Indonesia mantong. Mungken ban kiamat Indonesia mantong, ilèe laén hana kiamat lom. Ban saboh donya eunteuk meunan. Artinya, péng hana menjamin ureueng untuk ék geubloe ata nyang geumeuheuet lagèe nyan, karena péng nyoe ka ubit yum. Ha. Dan peue lom? Ureueng agam, ureueng lakoe, suami, geutem peubuet buet maksiat, buet zalim, menzalimi orang lain, atau berbuat maksiat, mencuri, merampas, korupsi, demi menghindari agar istrinya tidak marah dan anaknya. Demi menghindari istri dan anaknya tidak marah. Karena istri minder, aneuk minder. Jadi karena hai geupike pèt-pèt di luwa rumoh, peue pangai droeneuh, peue agam, agam hana meu'oh-meu'oh, nyeududuk droeneuh agam nyang inan babah terminal cukôp ramé. Nyan hai neupike. Dum na trép ka taduek masak rumoh lagèe nyoe. Kon nyan hai dek, hana pat tamita péng, meunyoe tatem mata hareuem, na. Cuma kon yo teudeungoe watèe meuninggai. Hana muphom ceuramah lé, gob jeuet gob, droe ka hanjeuet. Ha. Jadi bak bunoe nyan, nyan geupeugah salah saboh tanda-tanda kiamat kubra. Kiamat besar. Ha, nyan tanda-tanda kiamat. Man peue na, meunyoe na, berarti ka di ambang pintu. Meunyoe gohlom na, berarti mantong jiôh. Ha. Maka jih geupeugah lé Nabi, "Khairukum ba'dal mi'ataini al-hafifu al-haq," kata Rasulullah. Hadis ini. Orang yang paling bagus setelah 200 tahun Hijriah, kata Nabi. Ureueng agam nyang hana geumeukeuluwarga. Laén surah. Ureueng agam nyang hana geumeukeuluwarga dan hana aneuk. Hai, nyang ka hana meukeuluwarga, hana aneuk. Kan? Nyang hana meukeuluwarga. Pakon? Neupeugah lé Nabi, karena le that binasa ureueng agam bak jaroe ureueng inong dan bak jaroe aneuk. Binasa agama. Le. Binasa agama nyang droeneuh ureueng inong, nyoe neujaga ureueng agam bèk meucue-meucue gara-gara droeneuh. Sabab di lam penjara geuh nyan kon toke rumoh. Toke rumoh teuma-teuma keuieng nyoe. Pane? Ha. Até beureukat lé polisi ka bekerja. Na ureueng lé Syekh Hasan Al-Basri, sidroe ulama, dan gobnyan keramat. Watèe geuseumeubeuet geupeugah, "Nyoe droe-droe mandum bèk lé neumeukawen." Hana kubu nyan. Na aneuk murit iteumpat, "Hai Teungku, peue neupeugah lé nyan droeneuh kon-kon?" Nabi neupeugah, "An-nikahu sunnati. Faman raghiba an sunnati falaisa minni." Nikah nyan sunnah lôn. Arti sunnah jalan lôn. Arti jalan nyoe syariat. Ureueng nyang benci keu syariat lôn, ureueng nyan kon umat lôn. Peue droeneuh peugah meunan? Kheun Hasan Basri, kah hana kateupeue cit nikah lagèe sunnah Nabi. Laén tan kateupeue hana nikah. Puasa tan, seumayang tan, haleue-haleue meunan pat, hana kateupeue nyan, nyan sunnah Nabi cit. Mempelajari mana yang halal, mana yang haram, teuh amar bil ma'ruf kiban, nahi mungkar kiban. Nyan sunnah Nabi cit, nyan hana kateupeue. Nyang kateupeue nyang sunnah Nabi, tok nikah sagai. Ha, kheun Syekh Hasan Basri. Pi droe-droe nyang ka neuba tunangan, bèk patah seumangat ngon ibu meunyoe. Nyoe lagèe biasa aju. Lagèe biasa, bèk pulang meuh-meuh tunangan. Ha, keunong surah malam nyoe, paih that keunong surah kumur malam nyoe. Mah nibak mamang kapah. Hai, kupah sama kau lakèe pulang, kau kumur keu bujoe. Lanjut. Sabab nyan hadis. hadis nyan tertuju kepada ureuëng nyang golom siap untuk membina rumah tangga nyang gét. Adapun ureuëng nyang ka siap, Nabi geuyue keuluwarga. Karena Nabi bangga deungon le umat deungon akhé jameun, watée uroe kiamat. Bangga neudorong lé Nabi nyan. Le Nabi, bahkan neupeugah lé Nabi, "Utlubul ghina bit tazawwuj." Carilah kekayaan itu dengan berkeluarga, kheun Nabi. Droeneuh nyang mantong gasien, nyang mantong lajang-lajang, nyang ka lheueh meukawen tiga nyan, nyang keu nyan duek rezeki, na pun han meukawen lé, nyang meutamah lé. Droeneuh nyang mantong lajang, nyang keuhidupan droeneuh mantong serba keukurangan, neukheun lé Nabi, "Utlubul ghina." Carilah kekayaan itu bit tazawwuj, dengan berkeluarga. Nyan mandat dari Nabi nyan. Soe nyang meukawen kaya. Ha, droe-droe nyang mungkin meukawen. Mak kaya. Hai Nabi peugah, minimal geutanyoe ban ka lheueh tameukeuluwarga nyoe, ka tateumeung meuseudeukah tieb-tieb uroe nafakah keu ureuëng inong teuh. Mangkon kaya ureuëng jeuet meuseudeukah keu gob. Meunyoe sidroe ureuëng adak lhok that keuduek, meunyoe keu peurumoh hana rela maté deuk. Ya kan, walaupun cukup kriet ureuëng. Kriet, juwiet pana. Tapi meunyoe keu peurumoh ngon keu aneuk teutap geumeuseudeukah. Nyoe kheueh peungeurtian ka kaya, dum na geutanyoe meuseudeukah ka tanyoe. Keuwajiban ateueh geutanyoe nafakah wajéb. Nyan keuwajiban nafakah nyan seudeukah cit, seudeukah wajéb nama jih. Ka peuleubeh bak ata nyan lom. Cukup gét lom le pahala. Maka neupeugah lé Nabi nyang keuh tanyoe bèk ngon saboh hadis. Beuleu hadis. Hadis meunyoe golom siap bèk ilèe, jak beuet ilèe. Takot binasa droeneuh bak jaroe peurumoh ngon aneuk tanyoe. Kheun aneuk droeneuh, "Pak, ureuëng, ngon lôn kan jak sikula jih keudéh Medan. Masa droeneuh jak sikula lôn keunan bak nyan?" Kan hana gét. Jih juara lhèe lam ka lôn juara sa. Ka droeneuh peue-peue nyang na peubloe mandum. Singoh tapike lom. Cok meuh-meuh bak ureuëng inong peuduek bak jak gadée. Ha, demi lagèe haba nyan. Atau mutang dengan cara riba. Nyan binasa agama droeneuh bak jaroe aneuk. Ha, golom siap berarti bèk. Oh, kan? Ha, nah. Maka jih, hadis, antara saboh hadis ngon hadis nyang laén saling mengikat dan mendukung makna jih. Meunyoe saboh hadis nyang tahafai, reuloh ureuëng. Ha. Hadis nyoe, hadis jih. Ha, nyang meunan jih. Lagèe masalah keureuja, kheun Nabi, "Al-kasbu faridatun ala kulli muslim." Berusaha itu kewajiban atas tiap-tiap orang Islam. Saban cit lagèe talabul ilmi faridah, tantu saban. Usaha satu kewajiban ateueh ureuëng Islam. Nyan tok jeuet gadi nyan. Geupeukaru ureuëng hana usaha. Beurahai watèe geujabarkan dalam kitab, geutanyoe geuanjurkan usaha, namun dengan syarat pertama halal, yang kedua layak dengan pendidikan dan marwah geutanyoe. Nyan na. Ha, jadi, na syarat na. Jadi, watèe geukupas untuk dalam kitab fikih nyan luwah kupasan jih. Ya, kah? Bukan nyoe. Ha? Jadi, peue keusimpulan? Meunyoe na ureuëng tanyong dubna umu donya, nyoe Allah Taala nyang teupeue. Geutanyoe na teupeue. Geutanyoe hana tateupeue, cuman taprediksi melalui tanda-tanda. Paling-paling geutanyoe hana tatentukan tahun. Paling-paling tapeugah ka dekat atau masih jauh berdasarkan tanda-tanda. Nampak? Ya? Nah, hadis-hadis laén. Jadi, setelah sahabat, setelah Nabi wafat, karena watèe masa udép Nabi jameun han geubi tuléh hadis Nabi. Al-Quran sagai jeuet tuléh bak treuk. Hadis bèk tuléh, neupeugah lé Nabi. Pakon takot disangka singoh hadis lôn nyoe bahagian daripada ayat Al-Quran, kheun Nabi. Kan ka hana tuléh hadis sahabat, ingat lam ulée mandum sahabat, lam até mandum. Kemudian setelah Nabi wafeuet, inoe lah mulai ureuëng sebahagian sot-sot dekat ngon Nabi, watée-watée udeb Nabi. Geukarang lah hadis. Lé Nabi hana pernah geupeugah lagée nyan. Nampak? Atau memang nyoe Nabi na geupeugah hadis nyan, roh geusampaikan bak ureuëng fasek. Lé ureuëng fasek nyoe jipeugah lom bak ureuëng laén. Bahasa Nabi yang keluar dari mulut orang fasik ditolak, tidak diterima. Ha, nyang keu lagée nyan sumber hadis laén. Hadis laén ataupun hadis palsu lagée nyan sumber. Muphom kan? Ha. Ka dudoe nyan masa tabi'in. Masa tabi'in, karena geukalon ka le that ureuëng peubloe-peubloe hadis. Nyan watée peperangan pengikut Saidina Muawiyah untuk menghalalkan darah pengikut Saidina Ali, mereka juga mempermainkan hadis atau mengatasnamakan Nabi peperangannya. Pengikut kon Saidina Muawiyah na peugah. Nyoe Saidina Muawiyah nyoe cit ureuëng telah sidroe geujamin tamong syeuruga lé Nabi. Meunan cit pengikut Saidina Ali. Ureuëng nyan mengatasnamakan Nabi untuk menghalalkan darah pengikut Muawiyah. Jadi, ka kacau that, maséng-maséng ureuëng ka peugah hadis Nabi, maséng-maséng, sehingga na nyang peugah hadis Nabi ka berlawanan ngon syariat. Meusé masa udeb Nabi, syariat jih meunoe. Masa lagée nyan baca hadis lagée nyan, kon lagée nyan syariat Nabi. Karena lagée nyan untuk disiplin, baru geubukukan oleh tabi'in dan geupeugét persyaratan-persyaratan nyang ketat. Nampak? Ha, ketat. Nabi, hadis Nabi nyan, na nyang peugah dari haba Nabi, contoh tu kiban? Nah, lagée meusé meunoe. Nyoe contoh jih. Nyang ujong jih meunoe. Hadis nibak siuroe tadeungoe hai hadis Nabi ulôn peugah. Nyang meunan? Nyang kita aneuk lu hai siban. Nibak sihari u blang Nabi neumeulangkah. Na sikeujab inan teutab Nabi neudong. Ha, neukalon saboh kawöm biek Yahudi. Ya. Nyan hana apa nyan. Nyan ipeugah hadis nyan. Ipeugah Nabi nyang neuteubiet bak saboh teumpat, na siat troh rombongan Yahudi, tiba aneuk glueh, ma glueh tiba. Keumudian ma glueh nyoe yue peuleueh droe, ipeugah na aneuk miet di rumoh, ban lahé mantong, galak jimom. Hai patéh lé Yahudi nyan. Hai patéh, teutap hana ipeuleueh. Neujamin lé Nabi, igisa lom iman peuleueh lé Abi Yadi. Ka peuleueh jipeuleueh. Ipeuleueh lé Yahudi, alian lé Abi Yadi igisa lom glueh nyan. Nyak meurumpok ngon Yahudi kan itamong Islam, seperti awak Yahudi nyan tu. Ka, nyan hana, nyan hadis maudhu. Nyan salah saboh contoh. Nah, nampak kan? Mah, hana tapeugah nyang teubak lam dike dum keu-keu. Tapeureulée keuna, tapeureulée keuna, nyan peungeurtian siuroe siteungoh peunoh deungon kiasan. Peunoh deungon makna kiasan, makna kinayah. Artinya, umu dunia, umu akhirat, siuroe siteungoh umu dunia. Kiasan jih, dunia nyoe siat sagai hana treb, tabandingkan ngon keuhidupan akhirat. Nyan kiasan jih. Hanjeuet tapatok meunan. Nyang hanjeuet tapatok. Ha, nyang hanjeuet tapatok. Lagée bunoe, kadang bunoe ka tapatok 7 ribée, 6 ribée, nyan laén. Tidak bisa dijadikan hujah. Tapi Nabi nyang na neukheun, Umu donya antara seumbahyang asa deungon dilôb mata uroe. Nyan jeuet, sabab nyan kon patok, karena kinayah. Artinya, umu donya cukup singkat. Mohon, kan? Meunan cit uroe teungoh hantom ka uroe.